Kamarli hi chonghu. Lake konatsi pini lang mati ko ason ke. Non ke, arnisi pen itum nanglang chari bomlo ke nangchontu titi alam do. Eno chinine ta pangthek thekthe pute. Nang netum arong ke ba, kola ko mane hem si keton nam nang bang ali mati konte. Alam aron ke lapu le he, setame non ke alam ke na, non ke amonit chinine dam masi netum ta ne. Amonit ko pu hi nangtum ke chini lang mati, nangtum si dak ke kedodam pute nangtum ke komat aphansi kepa chini lang mati ko. Kola kanghu ve tum kan ne, nelo pu ke chethan ver velo. Nangtum, netum arong, netum. Netum ke, ne, amonit chini asonte netum ke nangthan to tiko. Non ta ne jirpo si chevan ne nuvet ke. Non ta mane, dang nang bisa si daji pusi. Kechehanglo phone ta. Ante nang mathathe netum arong nangton nang abang lo mane. Mate. Keton kali tiko amonit mama si dam. Mano mane. Lante keton kali de mama si dam vera kelang dun pute. Nang keton nang abang ta ho. Nang ma ton nang abang ko jali de nangthan nang, nangthan he. Kosonsi nang le ladak keton nang. Ta netum lo mane ton nang. Kali amonit mane kum. Lale nangchethan ne, nang ton nang ton nang abang no ma mane ton nang abang. Kedam ver theklong long masi. Kedam ver theklong long mane nangtum, nangtum asote nangtum dam ver apotsi. Nangtum ke thekdam longlok apotsi nangtum kedam ver lonte soteng pulote. Netum arong aphan nangthan nang mati ante. Nangtum dam jojo pute ako mo netum alilo, non ne netum than. Neke ne, neke ne. Nangtum jongsi nangtheklok pute nanghan. Rensing aphan ta thanlaplo neke. Itum a-VDP a-secretary aphan ta thanlaplo neke. Mane last ke dor purilok tahai ko pu nongveng ke nangpuriloklo. Chini ma chini ma. Arja bam joi pute nangphan nangthengro pute pilo nangvi ponte. Netum ason nangthekdunlok si ke methulo bu. Nang lale chematha tha. Ane netum aphan nangtheklok te pen nangtum pisi kat nai mati. Lake neta nangchethan nelo. Mo chethan nang dei.